Ngayon. Hi. Ah, mainin ka muna. Mando, sopas na. Alisin mo. And my name, Jayla. Symbol mine. Alisin mo. Eh? Alisin mo. Dalawa. Oh, hi ka na. Bye-bye. Andali. Hi ka muna sa ano. Hi. Abadada. Eh? Mag-hi ka kina JJ kay Alex sa Mayra. Hello, Alex. Sino pa? Hello, JJ. Hello, Alex. Si Mama. Si Makayla. Hello, Makayla. Ang greet mo siya. Happy birthday. Happy birthday, Makayla. O si Manghaya kay Daddy Romy. Happy birthday, Daddy. Hindi. Hi lang. Hi, Daddy Romy. Harap ka dito mo guys. Kabaltad ka naman. Hi, Dun, Daddy. dun. Upo ka dun kaya. Hi, Daddy Romy. Ako po si Ako po si Symbol-minded Mando. Dumu. Ano? Dumu. Ayusin mo. Papagaltaan ni Daddy Romy niyan. Sige. Jayla, Symbol-minded Mando. Flores. Lakas. Jayla, Symbol-minded Mando. So, Flores. Ang plales. Flores. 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 Oh, si Lola Wina. Hi mo. Hi, Lola Wina. Hindi, ayusin mo. Hi, Lola Wina. Ay, di ka na niya bating yan. Sige. Hi, Lola Wina. Hi, Lola Wina. Hi, Lola Wina. Ulit-ulit. Ano pa? Hi, Lola Wina. Ano pa? Patingin. Ay, hindi. O, si JJ. Hi, JJ. O, yung aso nila. Hi, aso. Oh. Ay, Patingin. hindi. Sige pa. Sige pa. Hello po. Sino? Hello po. Yung ipis. Ipis. Hello, Ipis. Sino pa? Sino pa? Isip ka. Tsura na. Hello, Diego. Ning Diego. Nandun si Diego eh. Saan? Sa kanila. Sinong Diego ba? Kinakay Dora. Ay, kasama ni Dora. Opo. Wala naman kaya. Sino pa? Papatayin ka na to na. Sige. Bye-bye ka na. Bye-bye. Bye-bye. Thank you so much.